Well dar tá galibh le gailge ar an bhód ó 1987 agus táid ag curcan cin carna galibh mar chatharcha hangach mar áit uthúil, difriúil áit bhfuil an gailge le feicáil agus le bra ar na sráidne. So bí mud na gobar go sunrach le gnólachtaí na carach ag ggéire ar gailge úsáid mar chuiting gó ar an cóthraocht ar de bíochlár ar a sih idirlíns ar chuid stáisiúireacht agus dá bhór go bheiceach daoine a haga a strachaín car nó daoine vín sa plé leis an car gur áit gá hangach atá agan an seo sa gahar. So tá near tugraí idir lábha agan chuna seo chur a bhaim, tá gradam hiús bhíogartaí, gradam bliantúil, tá agan an seo i mí Eibreán, tá gailge eile ceart áit listalmuid carch ar bíalinn agus óstan na garna gaileh a gúil beachar go hangach ar fáil, tá óilre go nó áit bhfuil liste de riine a carna gaileh go fé lebseirbhí a chuir fáil trí gailge agus ó rudí eile chumá. Is ionach an smuoine bheith ceapme se taobhhéir de gailíomh le Gaeilge a bhunneú. Báirtim chu chuna sa bhfuil a gáirí léamh ó gáh ó mí thugó seacht. Gomá tá gailge le feicáil ar na sráidne seo an gáileh, tá gailge le chleisteáil ar na sráidne an gáileh. Bíon daoine duna iontas faoi leibhin natanga atá le feicáil an seo agus tá gairí linn ach Dáid táneart go bhfuil níana taníos mú gnólachtaí bín gnólachtaí teachta agus a gimime an tam ar fad, bín cinúteachta teachtagar chuid aithna chur arna a daoine seo agus a chuirna leir go chóirda an gailge úsáid. Mar le tháinig HMV arás go gaile bhí seo caiite agus tá cóiríocht go hangach an úsáid deachta, tá bedásásta eáil gohfuil siad leanú tú rá úsáid natanga agus gúil cólacht idirnáisiúnta ar nós HMV ag úsáid teanga sa chahar agus go bhecinn siad an táhacht a bhhain le úsáid na gailge. An féideat samplaíile thuirtnún do mór cólachtaí nó gnóthaí atá úsáid an Gaeilge gahar na gailge bhil. Samplaíile bhfuil tá bhí test go mar bhúteirí ar chradam hiús a bhíogartaí. Im léana gradam le haig gnólachtaí gahar na gailge atá úsáid na gailge. Bhí Fujifilm gaileh mar chuid a freisin so gá cholacht mór idirnáisiúnta í sin agus bean áthas airn gur chhlaach siad páirt san gradam. No ní gnólachtaí idirnáisiúnta bháine a bhíonn muid a pléilep, fiú a plé leis de sipi baga, bíalinn, baga chumá tá bí mar gobar leis na hallmhargaí, hallmhargaí na seoige les muid cruch na carach tá bagan les muid a lár na carach agus tá gailge nús a daca agus tá siad a goscailt sipa nua a mu Connemara in Innerháin. Tá ar sráid na sipi, tá tí tas, tí nachtan, bí mu ag plé lópsnach sa tí nachtan héis tá spantas álan chá hangach a chuir suas le haid séú na bhéilte tá búilte linn an teas a gahar. So is neart áitin an teas a gar tá úsáid agus tású ag an correlations na míon agus na blion tá amachróin. An níríonn sibh ar chahar na gailíomh ach go háirithe nó mín sibh go bar sa ceantar magord commaid. Is caiir na gailíomh atá tugadú na bheith gobar leis. Ní lech trúir gobar san netig an seo go lán amsire, ní bhah siad achhain agan a bheith lé le chundé na gailíomh. Tá údrás na gailteachta luníthe mu sa gailteach sa bí tá sian ar fáil chun takeíocht na chuirt do gnólachtaí sa gailteacht chun an gailge úsáid. Ach ar nó a hagan cólacht a danghailinn ag ggéire cúnmh le eisteachán nó le moltaí a dí búsad na gailge atá luní a gundé na gailíomh tugamid chúna hóp chumá. An míon baint goibh le hanamlacha lang Gaeilge a bheith ar státíochta i gcathair na gailge, mar tá is gom gur bhfuil fórmhór den státíochta agus árasán in gáilíomh ag dulrás a fá os cunna deflín anthe in Gaeilge bháin agus ní bháin sa chathair ach sa chundé ar fád. Tá baint agin leis sin tá coiste le anam nach buí an seo ag gcathair na gailíomh. In óir gúil nuair animatír státííochtta nua bailíonn an coiste seo le chéile agus tá ball fórne a chud gailíomh le Gaeilge ar an coiste seo agus ranítar anam Gaeilge a bhhain leis an áit tá grúpa sanólia an chóir le cathrach tá starí
tá ona ón post an asc ona dí eile ón carach agus ranin anam atá a baint go sunnach leis an áit agus atá éisce le uamnú agus atá fellúnach den áit nó bhfuil sé. Ag níháin is tá taíochta atá animnú an Gaeilge ach tá parcin na gnó agus bófa nua animnú an Gaeilge chumá agus is policy sin de chuid an choile carach na Gaillimhe agus a chuirmuid an obaníú an coiste le animcha nídig nechadó tá rint choirlaí chundé agus carcha eile hééis afri sé anmh orin. Tá mud ansásta é sin eáil agus eáil goil an Gaeilge gleathnúach ar fud na tíre mar sin. Híach tá sé glacathe I gcóir le cahar bhaile líon níos freisin, you know? Thar cían. Glacha é blian ó gá héach sé an tainú áib fáib ná gan nachhfuil aon nó mór an tuí a thógáil a gar bhaile lé faoi agus ní raibh leúpla a bhaint flion ach well le coolla dé le gan cúpla faoi láthir agus an bora teachtar arach méocht tá an ghfuil an cosisiú le ganach casa le chéile ríist mar tá rint parcanna gó nua animnú agus á oscailte tá sé casa le chéile ríist seo an Gaillimhe. Sin go héach just ag déanamh comprád bhaile lé le tá bora an mar dúirtús sa marga inis agus tá tuí a thógáil na maiile lé ach go cuiidir mó ceapan sé tá siad sa cóirla chundé bhaile lé has agus a fingáil, you know, so I gcóir le cahar bhaile lé an cóirla cahar is mó le níl ag an nóméid sin chaile bé a rís agus béisi ionach chun iad eáil anna scuig mar tá mór aspa gan éir sa maiile lé, nó. Sin go héach ní raibh mé in gáileh le timppla gá bhbliain is cé go bhfuil teach well I gcathair na Gaillimhe bíam sé ag dul tríd an chundé go réisiúnta minic mar tá teach ag mar héisimithirí Roscamáin, you know, díreach an aice leis an teoran de Gaillimhe, you know. Ach tá sé dul an go cart na Gaillimhe agus Conamara an teachann sé hiúna fear Torras lé tá agus bhí tú leirstomer an bhón inné rádum go bhfuil leúpla míon nuas tá waitm chu cúg siopí eile ag obair le an bhfuil? Tá 5 mhíle nua éis Gaeilge chur ar a go bíochlár. Áráid sin héin. Tá ansásta sin eáil tá siad listáilte ar Vidirlín Gaillimh le Gaeilge GLEG.ie faoin tugra Gaeilge a la carte, so ansásta go bhfuil áitlí nua atá leis an Gaeilge. Tá an chathair faoi bhlá a láir na thura tá féile eína I láin faoi láin seol an seo an teachtain seo agus an teachtain se thugann agus an sin ba seachtain rásaí atálamm. Staneart atála sa gcathair tá an Gaeilge le cleistáil is ráidir tá drama sa taibhearc drama Gaeilge mar chuid an éile am léana tá mar ansásta gote sin mar chud lánach den éile eína agus ban tú an soltas an nám an seo sa gcathair, so bí fearmach le hain Gaeilge.